Hola chicos, vamos a jugar 29 noches con, ya saben, con Samuel. O Deku. Otro día. O mañana le voy a decir a Miki que me muestre mi cara. O capaz lo muestre en el ¿Te muestre tu cara? Podría. Pero todavía no. No. Todavía no muestre cara. Bueno. Podría ser mañana. Ahí le muestro un poco. No, saqué premio, mira. El hueso, hermano. Yo subo la foto. Bueno. Tú subela. Yo voy a construir un mapa. Bueno. Gorila. Todavía no lo pongo a la fogata. Bueno. Hacha, bueno. Carbón, Dios mío, no. Carbón, no lo puedo. Bueno, primero negro. Tengo que hacer eso. Estoy hablando muy despacito, no me escuchan nada. Pipi. No juras. Ey, falta de respeto a mi gente, Se merece no sé qué se merece. Lipolla. No, así no es. Así no es. Pues, a él no le gusta que diga así no era. Lo digo de chiste. Bueno, si no voy a llevar un carbón, voy a llevar eso. ¡Miguel, la cucaracha en la pared, la puta! ¡Vene! Es que no mames. Esperen, gente. No queda nada, suban la foto. Yo tengo. Cuando salga de nuevo, avísame. Bueno, uno. Ella jura. Bueno, nivel 4. ¿no? Para poner la foto. Y el hueso tengo 23. ¡Dale, ándate! ¡Ándate! ¡Ey! ¡Ey! ¿Qué pasó? No, tal de porquería ahí espiando. Y tiene que ser que porquería no es una palabra, o sea que no le pueden decir nada. Miki, activé los comentarios, así ya nos dicen cosas. Los tengo desactivados los comentarios. Necesitamos la pala si tenemos. Entonces dijo que bueno, vamos a salir. Y la mamá dijo Por ahí te consigo la pala. Bueno. ¿Vos conseguís? ¿Dónde hay un elfo? ¿Qué es eso? Ay, Dios mío. Tengo la gente, no me digan no. No. Le decía no. Che, ¿se dieron cuenta que ya no funciona mal el truco de traspasar puertas? Miki, yo lo que... Pero ahora se puede hacer con el trineo. Ah, sí, eso me di cuenta. Miki, ¿qué es esto? ¿Qué me dio? No me dio nada. Un iPhone. ¡Diablo, Miki! Vení, tenés que venir acá. Ven un regalo. Bueno, o acá.
De Shibao. Cochinao. Necesito 2 monedas. 2 monedas para acatar a Un la poco la guinda. Y deja de decir eso. Acá hay monedas, hay monedas. Yo tengo Nova 5. Ahí tenés mucha chatarra para que deje de hinchar las pelas. ¡Tengo hambre! Vamos a hacer eso. Para subir de nivel y para comer. Este conejo, ¿no? ¿Es día 2? Sí. Un justo, mira. Un vendaje, justo. Ya conseguí el primer vendaje. A ver si acá no me nada. Allá hay muchas cosas. Allá debe haber cofre de rubí, pero no, tengo que ir a la puerta. Acá está la cual mía. Vas vos por el... Andá, sube de nivel matando a los lobos ahí. Yo necesito patas, sí tengo saco. Sí tengo un saco, güey. Dios mío, Dios mío. Esto. A ver si esto lo salva, a ver si este conejo lo salva la partida. Ese conejo. ¡Ay, casi me muerde un lobo! Bueno, vamos. Parezco esquizofrénico diciendo eso. El de... Ay, la conferencia. Miki, acá tiene mucha comida. El niño. Bueno, justo con un saco bueno. Me da una linterna. Ahí Ya tengo. Ah, bueno. Esto por la culpa de ese cofre. Yo me voy a ir a donde está Papá Noel. ¿Te quedaba? Sí, de la noche, es una buena idea. Dejo la puerta. Ay. Mirá, me tocó el cofre bueno, mirá. Wow. Concha. Tengo saco, igual, ya tengo saco. Llevo comida, pero bastante. Creo que con este fuego aparecen los zombies. Vamos esto. Bueno, voy a mejorar la mesa. Vamos a construir. Voy a construir. Está por morir de hambre, muchas gracias. Ay, pará. Voy a matar a un lobini. Yo tengo que rescatar el elfo del lago. Y yo me tengo que abrir este cofre. ¡No! Puexi. Mira, no. ¿Por qué estás ahí? Por la culpa de eso, en vez de dispararle al lobo, le alumbre. Buena radio nada más. Sí, que los espejos ahora son más realistas, mira. Te puedes ver a vos mismo. Ah, no, nada que ver. ¡Qué mal! Bueno, Pobre vos con el lago. ¡Ay! Me tiene harto el saco bueno. no, lo peor es que cuando querés un saco bueno, no te aparece, pero después una banda. Cuando por fin traías eso, ahí te aparece. Es bueno sabía. Eso es verdad. Bueno, No. no. Sapos. Justo acá vamos a ver el cofre, en serio. Pará, hay que construir los patines.
Maldito no. ¿Te animás a hacer vos esto? ¿Qué cosa? Tenemos que ir a la fortaleza para conseguir. Voy llevando chatarra y... Bueno, me doy una sola cosita. Voy llevando chatarra, 2 Marcel y un filete. Hasta ahora. Bueno, vos conseguir. Moneda, carbón y vendaje. Vamos para que suba de nivel conseguir ¡Ay, comida. puta! Peggy, el lobo alfa. Fíjate si lo podemos matar. ¡Ay, dale! Tengo vendaje ¡Baja de ya. acá! Tengo vendaje yo, bueno. Morí. Bueno, no pasa nada. Uy, todo por la culpa de ese lobo de porquería. ¡No! Ni siquiera tenía. Sí tenía. No me gusta la linterna fuerte, se me tilda todo por eso. Bueno, llévamelo a mí, a las botas. Pero se te tilda todo, por eso. No se tilda todo. Yo no tengo lag. Vas a ver que vas a ver que se te va a tildar. Ya. ¿Revolver? No sé qué. Ah, no abrí el cofre acá o sí. Cuidado la bolsa. ¿Tienes hambre? Pero... Ah, te solté. sorteo. Cuidado ahí, que ese hilo. Ah, pero. ¡No! Uy. ¿Cómo tenés que empezar de vuelta? Todo mi culpa. La culpa de los dos. Bueno, Ya. ¿Pero qué hora es? ¿A qué hora graban? Son las 10 de la noche. este se puede reclamar un... 3. 3. ¿Conseguiste caramelo? Los 3, mirá. ¿Qué pasó? Ah, no, ninguno. ¿Cuántos caramelos tenés? 99, uno más y listo. No. Sí, 99 caramelos. Esto es una boca. ¿Qué? ¿Cómo? Le pongo el glitch. Ah, este es el de Alien. Ah, este. Bueno, ven acá. Ah, en este sí lo tiene que tocar con solo Alien. 8 likes y hacemos historia de Brookhaven. O Forsaken. No, en Brookhaven, vos ya sabés qué historia es. Pero nada de ella, ¿sabes? Yo voy a ser el niño entonces. Y yo el padre. Y aquí la madre. Ah. No, no me equipé, no. ¿Qué? El juego me está robando. No me equipé. No, sí. ¿Cómo sabes eso? No me equipó el... Para, ahorita va a estar... Voy a tener que jugar en primera persona. Voy a tener que ¿Por jugar qué en- no te equipaste? Fíjate acá. Fíjate por acá. No, pero sí, siempre lo tengo equipado yo. No sé qué pasa a veces. Nunca me pasó esta vez. Pero no me quiero salir. Pero no, mira, no sale ningún árbol. Pon una más. No, ya está, poné todo. No me cargo los árboles. Que no me cargo, vos tenés que salir, no me cargo nada. Eso está bugueadísimo. Mal, hasta se me perdió el Mira, carbón. mira, no puedo hacer esto. No lo puedo soltar, no, esto está bugueado. Ahí está.